Buenos días, hoy te voy a mostrar cómo cambiar los sonidos en tu Vivo V20S. Para eso entramos en ajustes, ahora bajamos la lista y entramos en el apartado sonido. Aquí cuando entramos podemos cambiar el volumen de los multimedia, de tono, de notificaciones o de alarma. Y abajo podemos encontrar el tono de llamada, tono de notificación, tono de alarma. Cuando entramos en tono de llamada podemos elegir el tono, volver y ya como puedes ver el tono ya está cambiado. Vamos a hacer lo mismo con el tono de notificación. Volvemos y vemos que el tono ya está cambiado. Y es todo. Muchas gracias por ver el video, te invito a dejar un like, comentar y suscribirte a nuestro canal.